Tropina McLewis. Nobby Borja is mission captain. Éan Milchon. The sin is the King Quee. Well, tá sé fad buinte le aerbhrú. Is spráit timpeall an domhan an atmosfér. Brúin an tír síos an tam fad. Tugtar aerbhrú sin, ach suas go hord, tá níos lú ag bú ort. An talamh tá an aerbhrú cóhrún leis an brú taobhiste idir chur. Ach in Eistleán tá an brú níos ísle. Agus tá an brú idir chur níos irde. Is féidir leis an mrú sin pean le cur idir clúsa. Nuair muid tain trí spásbeag idir clúas an fadal óstach. An sin tá an brú is tír agus an mu cathrám agus imíonn an bhíon idir clúsa. Ní thugann muid aerbhrú faoi dara deganá ach seo cúpla brud a haspáin go bhfuil sé an. Cur isce I gcopann agus píosa cuirta thar. Nuair a chuireann tú an cap an banas cion ní hitin an tuisce amach, mar tá aerbhrú suas ar an gcuirta. Man trí las fiú féin. Seo ceann eile. Tá ag brú síos an pápa seo. Mar sin ní féidir leis an maidide léim suas. Cur balún ar buidéil agus ire ar duine fásta isce te a chur air. Brúin ar amach nuair a bhíonn sé te agus séan sé suas an balún. Nuair a bhogann air tá an brú níos ísle. Séad idir dhá fís a pop agus bhaid an brú níos irde ar na tíimethe. Téann na PC pop le chéile. No sé thar pizza popper. Inis tá an brú ar níos irde faoin popper agus rock sé suas. Ban trída seo le léróid ping-pong agus trimidor grúige. Tá an taobhrú níos irde ó na tíomhide ábalta a léróid a chuideál san air. Sin mar etlín Eistleán freisin. Caithfidh an tír dul níos tapala thar na scíthán mar gheall ar an crop. Déanann siad aerbhrú íseal agus tá an brú a níos irde. Téann an tetanna suas. Tá sé siad ar fág go bra, ach tá ceisiúlam. Cé tá agtamán John Eistleán?